Sonsi nona por hut kai ke sitame sorlo tumaphan thangnat ake jokwan avide da son athema non malom arniwang sitame social media long rape case murder case penang an thekpon long la sonsi ni jangkar bianglong lakha ke thom chin thong constituency ke parlo phulok kro arong amikar sikari teron pen rani singar pi atuma sopi aphan lo thek nangji pomen pen phuloni loring thepi borsing rohang arong amikar joysing rohang ahem chubidun lo Bonta kachubi ponvek Joysing Ronghang amek kachepalang nuajo kachubi ponvek alsupia phan Cholangrem detsi chiklo John Troxy an aso chopathe nang koklo. Mane ni ta ka perilo chithan chita nang pupi bang avelo. Mana nang ke ther nang ke hab doik ma. Ther nang ke hab bang ke ave. Lasilason kachoklem vek Joysing Ronghang aphan ahok pet akang sai long vek nangji pu apia pola pen rong arada tum kehang padupor. Pu apora bangke ngana apora lam klang ro kapi bangke litum ke cicini indi alang litum tap hunta nang kuri re isima son mandera fisya aisia tumangsi litum phan punang kuri lo punang aisipen punang le rok lo adorok akaryan tum cebang nangji pulo ni tumangke dai barani ceda akam ni tum dam iglu hada nuring tipi dam iglo nuring tipi pensi litum hadipu cedam iglu dipu pen de dam tu si adak uso pani tum ting thum igdam lo asni ni tum bange hem ji bang iglu lu Tum hadak kichu bigin ke. pening kan trok lu Ano ne ka charli yang. trok achar liang teng ke trok lu ko Sonsi CYDC mate Chinthong Youth Development Committee President Asod Hansia Hin pen sitame lapuson kachuklem vek abangphu Joysing Ronghang phan ahok pet akang sai longvek nangji jongsi ahok pet akang sai pi thek thedet pulote kewangji lang apor hut abangki sodak pen chisong pon padoji pusi ningje pon non ka usu pi bang ke arang si kali de lo hem kang sam thap tholo la ki juk kali au su pi aphan la pen au so am hang thek det pen ningkan kriner kepling pritigan ronghang hem sorang chelangun nangji la pen kisuk yune long kacharli hin kun na hok non alang tum adai chening busin litum Chinthong Youth Committee pen chuning rilo la pen kadogo bita la so athipi bangsi enang pu busini litum hin pen adiman kadogo be phanta pachininda Pinpur me inglong atokan no school kavidet mate misen lo ke thanawar sai kavidet joksi apong lapuson kesung kepho nang no sonsi ke damtang apor hut penangan song organization atum pen banga khaya hem osomar ki bidun ington nang pu alam the sitame paklang lo bon sitame methanga khaya hem hijanle chubidun sitame lapusona kesung ke phonang abangki ningduk me Athe kiduk ke laga tumke mesen school padunun e lapen methanga dim mesen school ka videra jok methanga su kapat hekji aphan banga hem sitame chubidun nangko bonta non ke methang hijana hemanta lapusona kisung chitong nangkok anu asila puson odlang no kachuklema muni laphan ahok pet ingsai pon vek nangju lasi alangli ke dodun ronghang hem alangli ke dodun lasi badu ab karbilo padu karbi sitame lason kachoklem te det nangi phana bangke nili chuning ripon lo lapen non ke pholok dak teron hem oso alangli lapu bangke ake sarlo haso so apolo lasi non ke pholok hala kaphang hodet ahem pusitame nili tuma phan kethe keding karbiang anglong arat women justice pen ke chenglok lapen karbianglong team karbianglong lapen dak nilitum homustia long MEC avisit group phanda chuning rilo nilitum aphan ahoka kang sai nanglong pivek nangji lasi nilitum dak phulok ro rong pen nili bangso chotai long pen kaningje ji Chinthong pen hemari rongphar karbianglong live